Nagsubsubli na ito yung programa ito yung Adal Pamati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio, Manen, Saktikap Satyo, Father Jeffrey Abado, the in-charge City Formation Commission, iti Diocese ti Baguio. Dito yung programa, pakaadalan tayo kas Krisyano, kas Katoliko, kadag iti adadal, iti Biblia, adadal iti simbahan tayo, tapno ibiyag tayo dagitoy, ta ulitog di baga-baga kasano piman nga ibiyag iti maysa Katoliko ti doktrina na iti ipanunsulot ti Katoliko no sa bali di panangawat na nya. Kas padigan, one recent event kat in my day ribulto iti Black Nazarene iti Baguio kat kasano nga dagitoy nga Katoliko nga kat usto iti aramigan danuhan nga i-guide iti simbahan iso na. So nga appreciate ni Father Jobo nga nag-invite nga 2 days nga apan tayo nagsao iti cathedral tap na-explain tayo no anya day meaning ti devotion. Kasi ano dagiti Katoliko nga dingo ti danger na iti ignorance kas laing nga gabot kurang siguro ti formation kasi na importante ba DJ ribulto ng putputno nga ni Jesus. So it will boil down kasi lang ag borderan iti idolatry. So nga yeah, that is a concrete example nga tayo nga Katoliko dapat adalan tayo dagiti doktrina tayo, dagiti practices tayo, dagiti prayers tayo tapno o nabilag dagito. So nga tayo explain that the fourth commandment related to Christmas, nga parte iti Christmas, kada the family, the fourth commandment kuna nakat honor your father and mother. Idikat kunak no dito ikat para lang commandment lang para kadagiti anak nga irespeto ta dagiti naganak kadakwada nga may basahan tayo ti CCC de usos to nga explanation ti Catholic Church may panggip direct nga commandment haan mo't gayam pang pamilya mo't gayam nga no i-rephrase tayo kumada ito nga fourth commandment kat ibagbaga na nga amin kayo ta tao anak ka man tatang ka man nanang ka man aywanan yu ti pamilya yu de gayam ti kaya sa one iti fourth commandment hanga gapot tayo baga na nga honor your father and your mother kat pang commandment para kadagiti ubing for their parents han gayam dito gayam kat para kita tatang para itinanang para lang kadagiti anak no anya ti aramidon da tapno buuon da de pamilya da isu nga tay in-explain ko related ijay Christmas celebration iti Holy Family daytoy nya tapno ibiyag tayo daytoy fourth commandment so nga dagitoy kat pieces of advice tapno ibiyag tayo daytoy fourth commandment nga bagay na bagay tatatanga ron nga tiyempo kat adu dagiti institutions adu dagiti practices dagiti cultural changes adu dagiti mapaspasamak iti lubong nga very much anti-family and for me amang kita this is from the enemy this is the prophecy of Our Lady of Fatima madagiti ba timbaga ni Our Lady of Fatima nga the last frontier of the fight between good and evil is the family nga tikayat nga dadaalan ti demonyo tapno madadaal ti lubong tapno madadaal ti kultura tapno madadaal iti plano ni Apo Dios tapno madadaal amin ket pamilya nga ket no kahit mga dadaalan ti pamilya edi irugim di jay mang bubuo mang tengtenggal iti pamilya mang patibker ti pamilya sino dayta tatang nya tatang iso nga ti awag da iti tatang ket pillar of the family poste ti pamilya wala di jay balay nga dati poste na no natibker de poste natibker de balay kisay no natibker de tatang natibker mayat buo de pamilya ngam no de tatang ket nasulisog ni Satanas nagkabisyo nagbabaid ta nagsugal dita nag bartikero dita naging irresponsible nadadaal de pamilya na pag bibingayan ti demonyo de anak na, de asawa na, madadang. So, kasay, iti mapaspasamak kata. So, din baga-baga tayo tatay, kat bambanag amang tulong kada tayo tapno maamiris tayo kung mga importante ti pamilya. The family is the domestic church. The family is the birthplace of vocation. Ti pamilya kat iso ti pagapuan pakaadalan iti panagayat the birthplace of charity begins at home isong akunada kahit na sawan ti may isang tao no napintas iti experience na may panggap iti ayat iti unag ti pamilya agbalin da iti tao ang managayat agbalin da iti tao ang napudpuno a Kristyano ngam ti tao ang nagapu iti so-called broken family na awan iti ayat awan ti kinakristyano awan ti pamati awan ti ayat awan ti namnama awan ti responsible nga parents that tingobing kakaasi na so mga people who come from broken families really suffer dating
iti nakakaskasam. I have been giving recollections ever since iti seminary staak. Ket ada nga usually iti parte iti recollection nga dagitoy nga ubing i-share da no anya iti pagdadaanan da. Amuyon no ag sangit ti maysa nga ubing amumon no anya ti nadagsan nga problema na family problem. Kas pra ijay Felix malagit ko iti seminary staff nagitid kami ti recollection ada ti nag-share. The question for sharing iti ket who are you in a symbol and why? Da nga ti maysa nga ubing babae inala na ti simbol na nga day cactus ket kuna na nga day ti cactus kas lasyak ta day ti cactus ibulong mo ijay agbiag lata narigat ni nga matay ti cactus ket kasla kasdayak tadananang kentatam ko nagsinada ada kanya-kanyang pamilya da siya kasla inbatidak ng kinilolak ket nilolak ta agsaksakit so arig na kat I am living on my own awan ti mga aywan kanya kasla day cactus nga inbati dalata da inbasura dalata ngam kasla day cactus nga narigat nga matay lumaban agramot o dumakkel agsabong tureta kaseti kahit ko ang pagbalilan kuna na piman day ubing nga agsi-share na so nga nakakaskasam dahil tinapasamak kanya na inbag ta kaseti panpanunod na ngamhaan nga amin nga ubing ket kasay just last night do tinag-confess kanya during the vigil to ubing. I think 3 of them confessed about this is not against the against the secrecy of confession ta ani mo ta mo nasunod din nag-confess. I'm just sharing this tapno ma-realize tayo nga really terrible things are happening that are beginning in the family. Adu nga talaga po problema tata nga magapu iti pamilya amo yung kabsat. I was really kasla nga naistorbo ako edi kalman ta opat talon sa kanya dati nangi share nangi baga nga father ilang beses na po gusto ko nang magpakamatay na I tried killing myself kat also the papaya family father kuna na so nakakaskasang na so dito napintas nga plano niya po Dios napintas nga Christmas message napintas nga commandment number 4 isumat nga talaga iti lablabanan ti demonyo iso ti dadadaolan ti demonyo taam muna nadadaan mo ti pamilya nadadaan mo ti future deja ubing kakaronuan na amo ti labanan ya ijay nga nag-confess apeng nagpakamatay pamilya ti rason dananang kentatang ada problema da nagsina da pinmanaw ni Astoy o naging unfaithful ni tatang kasi na dati anak na nga sa bali kasi so para iti anak ay ako nagrigat so naka-develop iti anger kasi so dakal na problema and so I was saying as a father as a mother tulad kasla di Holy Family isang part ti Christmas ti Holy Family celebration di mensahe nga dahito nga Dios sinarap na ti pamilya kahit nabuuan ti pamilya okay ken dahito Dios tayo mesmo in bilin na 4th commandment honor your father and mother and I repeat the explanation na gayam di kat haan lang nga pag-ubing towards their parents it is for everybody na in other words ulitak ni replace tayo di kat da kayo at taok no kayat yung tinaragsak abiyag asikaswan yung ti pamilyayo no sikakat tatang be a responsible father no sikakat nanang be a responsible mother. No sikakat ubing, respect your parents, obey them, and be a good member of the family. Kasi iti arabidan tayo para iti pamilya ko ma. Tapno na pintas na nagsak tayo dito yung lubong. Magabanan tayo dito yung arabidan. Ti demonyo, nga in prophesy ni Mama Mary in her revelations in Fatima, nga kunana, ti arabidan ti demonyo, tapno madadal ti lubong, irugina ijay pamilya. The family is the domestic church. The family is a family church. The home is a family church. Katatay, sabay nga nagpatalastas tayo, ada day simple nga advice ko. Ta nakita, nariknak, idi ubingak dagitoy na. Dagitoy kat personal nga kapadasa. They Pope, P-O-P-E. Pray together as a family, outing together as a family, play together as a family, eat together as a family. In-explain ko na tayo, they play together as a family. Idi ubing kami, agchiches kami, agkakabsat. Dali jay raming card game, iti pamilya, ni nanang, tatang, ni da kaming kapsat, at da kami ijay. And outing as a family, this Christmas,
di December, di January 3, just a few days ago, nag-outing kami sa family. Yeah, in my dagiti kaupsat ko, ito tapno Baguio, tapno may masa kami as a family. So then, if there is one treasure that God has given me, has gifted me with, it is the gift of the family. Awan nagpasut ti gamang, awan ti kinabaknang, ngam day sagot ti pamilya kat importante. Isang tatay, may nga advice ko ijay after they play together as a family, kat they eat together as a family. Ada nga nakita iti news na minsan, ada ti klase ti restaurant ijay sa Australia dijay nga Principiuda. This is a family restaurant. Dagiti family apan dag restaurant ijay. But there is one rule nga nasumrat ka ijay nga restaurant ibatim adati corner ijay before the entrance nga ibati yu amin na kayo nga kamkamang ti pamilya de cellphone yu ijay ruar tapno mangan kayo agi istorya kayo. Which is a very good concept, yeah? They eat together as a family. Eating together is sacred. Eating together is a religious event actually. Yeah? Jesus, he gave us the sacrament of the Eucharist through eating, through a community eating, a family eating. So, dati nga panangan, kat sagrado da ito eh. In fact, we pray in the Catholic tradition, sakbay nga mangan ti pamilya ag kararag at sinublat ti mga kararag ito nga aldaw ni tatang next ni nanang ni bunso ni kuya ni ate kasi ko ma tinornos nga pamilya and then malagip ko niya di ubi nga kat awan ti mangan no han nga maornong pa santo ag kararag pa santo mangan so dagito na simple lang nga importante nga dapat as parents isuro tayo kadagiti anak tayo. Dagiti tradition, dagiti values nga mauawanan because of modernism. So, Panani Pope Francis, there is this dictatorship of modernism. Modernism is evil, kunada. Na, dagiti nga critical thinkers. Tati modernism, dagiti moderno nga culture. Ano dagiti moderno nga culture nga kanya-kanya nga culture. Ti panunod ti may nga member ti pamilya, day pansarili lang. Na, day pagmayatan na lang. Haan nga, di community spirit, the family spirit nga tapno naragsak ti pamilya, medyo talikod pa, medyo sakripisyo pa dahil sarili nga kayat ko na naka-enjoy ti ag cellphone ngam tatanga mangan kami kat ibatak pa lang tapno makistorya kadananan ken tatang kasi so di very these are little things nga amoy kabsan in tradition dagiti napipintas dagiti na Kristyanuan dagiti plano niya ako Diyos nga dinadaal ti modernity nga kun tayo. Modernity is dengron dati aspeto na nga mangdadaal nga talaga iti napintas at traditional concept iti pamilya. So di ay adamat lagi iti mga istorya, di ba? Siguro kakabagyan nyo, uncle yo, lolo yo, wala sunod na kunada nga father idi nga kat kastoy no. No dati birthday kat as a family prepare da DJ tambo-tambo, prepare ni kuya da ito, ni nanang DJ, agbayo ni kaso. So it's a family event. Narigat nga through the process kat mabubuo na pamilya. Ada the espiritu. There is something nga nalagsak, there is something binding together the pamilya. Yung tatanga modernity kat instant amin, awanan niya. Lagi nga, baysa lang nga tao, yaya lang ti mga prepare amin. So, mapan kayo lang, mangan kayo lang, at mangan kayo, kanya-kanya manan, awan manan. So, yeah. So, again, the bottom line of what I am saying is the importance of the family. Commandment number 4. Very important commandment. Remember that commandment number 1, number 2, number 3 is about God. Yeah? Commandment number 4 to 10 is about human relationship. And pinaka-importante kadigitoy nga pito nga lintag niya ko Diyos. Dilintag may pangat ti pamilya. Nga, ito nga magitam nga, dahito nga lintag, dahito nga bilin, importante yan, mas importante pa dyan, bilin nga di ka pumatay. Dahil bilin nga di ka pumatay, number 5 dahito, the commandment nga ayusan ti pamilya, maiwanan ti pamilya. Commandment number 4, kaya nasawan in the wisdom of God, plano na nga talaga iti kanapatag, kaya importante iti pamilya. It is a treasure that is not compared to anything else.
Okay, ituloy tayo ito no sumaro no Sabado dahil nga diskusyon tayo may panggap iti pamilya, may panggap iti fourth commandment ta para kanya kat importante nga ron dahil hindi isambot man nga ibasa dahil ito'y text gaputa related iti topic to itatay may panggap iti baptism of the Lord. Good evening po Father, pwede bang isama ko sa sharing ko bukas ito true baptism may ikamang tayo iti simbahan Roman Catholic Church. Salamat po Father. Pagkatuan nga agpaso niya Bisay nga ron, true baptism we become children of God and children may kamang to iti pamilya na iti simbaan na. So tama po kayo, through baptism we become a member of the church, the family of God because we become children of God. And as a member of the Catholic Church, ado po ti implication na dijay, you follow the tenets of the church, you follow the teachings of the church. Isungarod nga adda ito nga programa tayo, Adal pamati katoliko tapno maawatan tayo mabuan tayo de susulot ti simbahan kat hopefully ibiyag tayo. Dito met sumaro no kunana. Hello, good evening po Father. Ask ko lang po mabalin ba aya nga babunyagan dagiti anak oray saan nga nagkasar iti simbaan. Salamat unay Father. Since baptism gamin iti topiko to itatay so nga dito nga nagsulod-sod na mabalin depende day sitwasyon manan niya ta ordinarily numapan kayo ti parokya ti mon requirement tapno mapunyagan day ubing ket marriage certificate iti parents day certificate day mangipakita nga dananang kentatang dagiti ubing ket nakasar iti simbahan. Okay, ulitan to ya day solusod ket Father mabalin ba nga mabunyagan ti anak dagiti han nga nakasar iti simbahan kati sumpat ko depende niya. For example, no free to marry jay parents kada sa wana mat isagabal na. Very immature mat very unchristian mat jay rason da nga apay nga handa kasar, ti rason da nga ta apay nga handa kasar kat agurnong napay kano tapno bongga di jay kasar which is not accepted as a good reason in the Catholic Church. So, no isan istrikto dagiti da mga parish hantoy nga bunyagan. Nga madamot dagiti cases nga not free to marry dijay parents da so nga ore i-require mo nga kasar dati simbahan ore kayat dapiman gamhaan nga mabalin kas pagrigan ko daday toy cases nga may sa kadakwada kat naikasaran idi ngam nakiasawa manan kasi so haan nga mabalin nga makasar tahan pay nga na-declare nga null and void dadya umuna nga kasar dawan pa ti process of annulment so alangan nga pilitan piman nga ag-produce da iti marriage certificate kat han nga mabalin so exemption dijay so dijay tirason nga kunak nga apay nga case to case basis no kahit yung pati mas nalawlawag i-text yung kini Father Rosito Pedro ijay programa na may panggap iti canon law tapno ijay nga ma-explain no anya day lintig ti simbahan may panggap iti dito yung shortcut na depende jay case no jay parents kat free to marry dagiti parparokya kat stricto da and actually it is a standing policy of the Diocese of Baguio nga bunyagan day first child lang no ada ti makita nga medyo ma-excuse ngam day second child haan kuman ina ngam dagitoy daduma ket talaga nga ikagumaan da ibinok da ipandat ti daduma nga parokya so nga minsan ket adu dagiti han nga pagkikinaawatan ti parish to parish gapu day aramidan piman ti daduma katoliko nga hanyo bunyagan ito ipanmedjay kun kunada handa nga maawatan no apay ti rason ti spiritual reason na kat kasla nga sika nga parents to pay kat han mo appresyaran ti iti suro ti simbahan han mo appresyaran ti sakramento nga da kayo kat ang kayo nga nakasar you are living in a state of mortal sin gabuta free to marry kayo nga kayo man nga agkasar tapos ko nang mapabunyagam dayto nga anak mo remember my topic family drugi iti pamilya related dayto ti commandment number 4 nga kunak karon nga it is a commandment about the family nga sika nga tatang sika nga nanang be responsible tapno dagay ubing mo they obey you iti implication na commandment number 4 of honor your father and mother so kasano nga i-honor da ka day mother and father ay day ubing mo kas mother and father no sika kat haan sika mo ti umuna nga haan nga mga presar iti sakramento so diya ti implication na dijay kas lagay nga implication na kat ay kayat ko nga dito nga anak ko appresyaran na ti sakramento iso nga pabunyagak tapno maawat na ti sakramento ti bunyag kat sika nga nanang sika nga tatang han mo nga inawat di sakramento iti kasar which is equally important iti baptism
Dijay gamin ti implikasyon na dijay. So nga please, da kayo kat ada iti anak yo, ada ti relative yo nga hanpay nga nakasar ti simbahan, kat no amuyo nga ti rason kat simple lang pakasaran nyo ti simbahan. Isong ada dagiti parishes. I remember when I was in St. Vincent, iremedyo dayta tapno makasarda ada ti sponsored nga kasar no in kaso nga di kakabsat kat kurang dati finances, ada iti sponsor makasar, ada apo iti mauawagan nga mass wedding na itsay ken hanyo nga encourage nga dagitoy katoliko nga kapamilya kat mag-join da iti mass wedding is sponsored by the mayor, civil marriage lang din siya uliton to yung tumatlaang iti simbahan. So mas practically diretso kiti ija simbahan, again related to being responsible as family, as father and mother, as husband and wife. Grugi kanyayo gamin ide marriage niya. So mapintas dito question. So diya po tisumbat na dito sa lutsod na. So diya kabsat king Kristo again to you all magyamanak ken Merry Christmas kada kayo amin. God bless you, especially families. Sabi ko mata dagito nga in surutoy may panggap ti pamilya ket isu nga inyunay unay ko ulit ilitok dito kanito no Sabado i-discuss tayo tumanan dito kasi para kanya as a priest, as a minister, adu dagiti experiences ko, adu dagiti nangeg ko, adu dagiti na kitak maubing nagsapsapol gapo iti pamilya. So nga pamilya nga talaga ti importante. A family that prays together stays together. At dapat din may isang recollection nga nangibaga nga ti kahit na sa ti family kat father and mother, I love you. F-A-M-I-L-Y. So diay kapsat ken Kristo, God bless all families and thank you all. Iti gibusan na ito, ibaban iti panagyaman tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Gloria Apo, iti sublima ken ka, agyaman kami, iti panang bendisyon mo kada kami, ken iti dayto nga income panangigibos, ito may dayto yung programa, Adal Pamati Katoliko, income ikamang ken ka, dagiti pampamilya. Nang ron na Apo, dagiti tatang, sabi ko kaslaki ni San Jose, tuladan na ma, iti kinatudyo na ken ka, may they become obedient to you as their Father in heaven, and that they may lead their wife and children to the church, to you, by them leading the spiritual life of their family members. Bless also our mothers, sabi ko agbalinda apudpudno nga silaw ti pagtaingan, babaan iti panursuroda, iso dati katekista, iso dati teachers of faith, iti pamilya matlaang. Bendisyon ang dagiti anak nang nangruna tapno handa ko mga agbalin na biktima iti modernism, dagiti kultura tata ang makadadal iti pamilya, makadadal iti langan-langan iti uneg ti pamilya. Kuna po Diyos, iturong mo kanisuda, tapno amin nga ramiden da, kat pakaigloriaan, pagsayatan mo't ang ti karkaralwada. Bless all those who have listened to this program, tapno sabi ko man, anyaman itinadal da, ibiyag da ko ma. Gapumot lang ken Kristo, nga anak mo ken apo mi. Amen. Kailangan tayo mga kitalang ken Espiritu Santo. Amen. Nakadwayo nga rod ni Reverend Father Jeffrey Habal ti programa Formation Program. Nagsasabat tayong manan intud may asabado ti kastoy matlang nga oras kan istasyon. Agyaman kami tingkay panagtarabang.